Današnji program završit ćemo jednom od najveselijih pesama srpskog naroda. Niška banja. Ovo je šaljiva pesma koja uživa veliku popularnost u našem narodu. Rado je pevamo i rado igramo uz nju. Najlepše i najveselije emocije vezujemo za nju. Međutim, ova pesma nije nepoznatog autora kako se to smatra u narodu. Autor pesme Niška banja je niški glumac i režiser Dušan Cvetković, poznat kao Čika Duca. Dušan Cvetković je bio borac u Balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu. Na oporavku u Africi igrao je često pozorišne komade vojničkim taborima, a najčešće samu Koštanu. U niškom lokalnom pozorištu i čitavom reonu poznat je po ulogama u komedijama. Autor je čak 57 šaljivih komada. Još jednom, zahvaljujemo vam se što ste došli, da naš koncert i u budućnosti se radujemo novim druženjima. Uživajte uz pesmu.